السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن المستكبرين عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nasaba apanginringenna nennia pammasena nennia pappanyamenna, makkutoparo apatironna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga alhamdulillah, natopada engkatta muaneng iya pada hadir ri lalenna onrong mabbarakkae, guna iya melaksanakan salah satu ya kewajiban kita atau pasilennerengngi tanrang asukkurukeng marajata ya lao ri sese akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu ya melaksanakan ya salat subuh nasibawai berjamaah yang sebagaimana tadi ya kita laksanakan dan dilanjutkan ya ceramah subuh. Semoga Allah meridai dan merahmatinya. Amin ya rabbal alamin. Terlupa toi massalawa, mappassalama lao ri sese malebbi'na Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin atau pammase lao ri sininna alangnge. Nennia sebagai uswatun hasanah atau akkacuereng madeceng atau contoh suri tauladan bagi kita semua. Sining tomatoa malebbikku engka maneng hadir. Idi rupa tauwe, ya khususnya idi ya umat sellengnge, Ya maega parellutta, maega hajjatta. Narimakkuannaro melalui kesempatan ini, ya, perluki, ya, pedoman atau petunjuk, ya, pekkogi carana ini, ya, ritarima, ya, hajjatta, yarega, ya, parellutta. Iyanaritu bagaimana kita mendekatkan diri, ya, kepada Allah Subhanahu, yarega mappangawe ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi weddikki, ya, makawe, ya, ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bare weddingngi natarimai hajjatta yarega parellu doatta. Narekko mabelaki, ya, pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppu, ya, masussai, ya, ritarima, ya, parellu doatta, yarega hajjatta. Sining tomatoa malebbikku engka maneng hadir. Jadi, iyaro marellau doangnge napparentangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lao khususnya idi, iya, to mateppe'e, umma sellengnge, ri makkedanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Akorang malebbie, "Qala rabbukum ad'uni astajib lakum. Innal mustakbirina an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina." Yang artinya, Allah berfirman, Tuhanmu telah berfirman, "Ad'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku. Ellau doakko lao ri Iyya. "Astajib lakum." Niscaya akan kukabulkan. Ya, majeppu parellau doammu utarimai. "Innal mustakbirina an ibadati." Sesungguhnya orang-orang yang orang menyombongkan diri dari hambaku yang menyembahku, "sayadkhuluna jahannama dakhirin." Mereka akan dimasukkan ke neraka Jahannam, neraka yang hina. Sining tomatoa malebbiku engka maneng hadir. Narampe toi Nabitta sallallahu alaihi wasallam iya lalenna haddese'na mengenai iya parellau doangnge. Ri makkedanna, "Addu'a'u mukhul ibadah." Na iyaro mellau doangnge merupakangngi intisari ibadah. Iyarega makkeda otaknai iya pakkasiwiyangnge. Nennia iyaro parellau doangnge merupakan toi senjatana umma sellengnge. Ya, orang-orang mukmin. Ri makkedanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Addu'a'u silahul mu'minin. Na iyaro palledoangnge, iya, senjatanai, iya, umma sellengnge. Jadi biasa narekko engka sure-sure selletta nakennai iya bencana ga, ya, misalnya gempa bumi, ya, ataukah dalam keadaan berperang, ya, kita sebagai orang mukmin, ya, kita, ya, diwajibkan, ya, mendoakan mereka. Jadi, doa itu merupakan senjata orang mukmin. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Jadi, narekko marillau doakki, ya, tentu engka sara'na, ya, nennia engka etikana. Ya, na bare weddingngi, ya, natarimai, yarega nakabulkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala parellau doatta. Makkedai panritata, sara-sara'na paddoangnge naweddingngi natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro seddi, syaratna ditarimai parellau doatta, iya engkapi ikhlas. Jadi narekko marellau doakki, engkapi tauwe ikhlas. Iya. Ikhlaski mello doang. Macinnoppi atitta. Iya, ri lalenna atitta. Ikhlas karena Allah semata-mata. Kemudian yang kedua, naseng panritata syaratna parellau doatta ritarimai, at-taharri min hilali wal manhul anil haram. Bettuanna, iyaro parellau doatta usahakangngi sappai anu hallalae. Iya. Dan ribelaiwi iya anu harangnge. Jaji narekko mellau doakki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi rijagai pole ri aleta, iya, pole ri kuanu harangnge. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian yang ketiga, ya, naseng panritata syaratna paddoangnge, ya, ritarima ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan terburu-buru, ya, jangan tergesa-gesa. Jadi narekko mellau doakki, ajakki engkaki, ya, terburu-buru, ya, maseke, meloi magatti, ya, ritarima. Nasaba narekko mellau doakki tu, ya, de'na tappa makkeda mellautta. Ya. Tentu, ya, ipadecengi yolo. Ya, tentu yolo ipuji-puji jolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irampe-rampe jolo asenna. Pada toni te bara'na narekko lokkaki ri seddie bola mellau seddi agaga, de' nakkeda melettutta, tudatta mellautta. Iya. Jadi irampe yolo, iya, ipuji-puji ro denre punna bolae. Makkeda, "We, kessinna iye bolata e." Iya. De'na tappa mellau. Jadi ipuji-puji yolo. Banyak langkah-langkah yang kita, ya, icerita makessingi, ya, rampe-rampe madecengi. Ya, narekko pura ri denre, irampe-rampei, ya, cerita-cerita makessingi, ya, nappani ipau parellutta makkeda, ya, aga parellutta. Tentu ero denre, ya, punna bolae makkeda, ya, aga tu mai parellutta, tentu malomoi, ya, natarima. Jadi engkapi, Ya, bettuanna ipuji-puji yolo. Ya, nappaki mallau. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian yang keempat naseng panritata, ya, syaratna mellau doangnge baru natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadarruan wa khufyatan. Bettuanna berdoalah dengan merendahkan diri. Ya, menyerahkan diri, mappesanre lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, wa khufyatan, dengan suara yang rendah. Ya, narekko mellau doakki, ya, jangan bersuara dengan keras. Ya, dengan bersuara dengan lembut. Jadi, wa khufyatan. Muare natarimai parellau doatta. Kemudian dalam berdoa, ya, engka tu ade'-ade'na. Yang pertama, naseng panritata membaca, ya, puji-pujian, baru denre, ya, irampe-rampe asenna Puangnge. Membaca alhamdulillah, ibacai nama Asmaul Husna. Misalnya, Ya Tawwab, Ya Rahman, Ya Ghani. Jadi puji-puji yolo asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko purani ripuji-puji, ya, bacani salawat lao ri Nabitta. Ya, nasaba massalawa ri Nabitta, ya, Nabitta merupakangngi, ya, tau mareppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mamuare'i, ya, mareppe'ki lao ri Nabitta, naweddingngi, ya, natarimai, ya, parellau doatta. Kemudian yang kedua, ade'-ade'na marellau doangnge, iyanaritu menghadap kiblat. Jadi, narekko marellau doakki, ya, mangolo lao ri anu, kiblat e. Kemudian yang ketiga, ade'na marellau doangnge, iyanaritu berdoa dengan khusyuk. Ya. Merendahkan diri. Kemudian berdoa dengan suara yang lirik. Ya, dengan bersuara lemah lembut, tidak berteriak-teriak. Ya. Ya, bisa juga dengan mendengarkan, hanya kita yang mendengarkan saja doa itu. Ya. Wa khufyatan, dengan suara yang lirik. Kemudian berikutnya, memantapkan hati. Ya, narekko marellau doakki, ya, mettoang ri lalenna atitta, ya, mamuare'i natarimai yahe parellau doakku. Ya, dengan penuh keyakinan, kada mateppe'ka, ya, natarimai, insya Allah natarimai, ya, parellau doakku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, naseng Nabitta, panritata, ade'na marellau doangnge, pahami, ya, makna doa yang kita baca. Ya, ripahangi agaro denre, ya, yellau doangnge. Ya, supaya sadarki. Wow, ini doa ini untuk ini. Ya, harus jelas. Ya, supaya issengi maknana. Ya. Ya, umpamanya ko aleta mellau doang, ya, narekko de riissengi, ya, mellau doang dengan bahasa Arab, ya, abbasa Ugi ni. Ya. Nasaba naterima maneng matu Puangnge, ya, parellau doatta. De nakkeda bahasa Arab pa. Ya. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian berikutnya, narekko mello doakki, ya harus diulang-ulangi. Ya. Weddingngi ulangi makkedua ga, makketellu. Ya, biasana narekko mello doakki, riulangi makketellu. Ya. Kemudian berikutnya, tidak tergesa-gesa. Ya, pada denre de'na terburu-buru. Ya, narekko mello doakki, ya, supaya, ya, natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na makkeda elo'ta, elo' ritarima parelloatta, de'na makkoro, bertahap pi. Engka mello doang makkeciceng, makkedua, makketellu, sampai makkelima, ya, nappa ritarima. Ya. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian berikutnya, adab berdoa, banyak bertaubat. Jadi, ipegai pa yolo tobatta, beristighfar dulu. Jadi, sebelum berdoa, jadi ipegai istighfarta, mellau dampeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itobakeng koromai, ya, dosa-dosata, baik dosa-dosa kecil, ya, dosa besar, baik disengaja maupun yang disengaja. Kemudian rajin beramal. Ya. Jadi, manutopi, ya, rajippi beribadah, ya, makkasiwiang. Yaro ade'na narekko, ya, mello doakki. Kemudian berikutnya, hindari berdoa, mendoakan keburukan. Ya, ribelaiwi mello doangngi, ya, keburukan, baik diri sendiri, keluarga, dan orang lain. Ya, itu. Kemudian berikutnya, menghindari makanan yang haram, ya, dan harta yang haram. Jadi, narekko eloki natarima parellau doatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, mapaccippi, ya, poleki koro denre anu anre harangnge, ya, dari harta sumbernya yang haram, jadi mapaccippi. Ya, nappa weddikki natarima parellau doatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, napojiwi tau mapaccingnge. Innallaha yuhibbut tawwabina, tau mellau tobae. Wa yuhibbunal mutatahhirin, dan, ya, napoji tau mapaccingnge. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian, ya, mengenai waktu mustajab. Jadi, banyak, ya, waktu mustajab. Maksudnya, wettu mello doang weddingngi nakabulkangngi, yaregga natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, salah seddinna urampeakki, ya, mengenai waktu-waktu mustajab, ya, untuk kita berdoa. Ini menurut panritata, iyanaritu bisulsil akhiri. Bettuanna sepertiga malam terakhir. Jadi, tempat waktu mustajab itu sepertiga malam terakhir merupakan waktu mustajab untuk berdoa. Bahkan merupakan waktu yang paling mustajab. Ya. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, narampe laleng haddese'na ri makkedanna, "Yunazzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailati ila samai." Jadi, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, turungi ri lino, ri langi'na lino, ya. Turungi ri langi'e ri lino, makkedai, "Niga mallo doang, niscaya akan kukabulkan." Ya. Jadi, iyaro sepertiga malam, ya, merupakan waktu mustajab. Ya, kuni biasa jam 2 ka sampai masuk waktu fajar, ya, tempat mustajab. Ya, kita melaksanakan, ya, salat sunat duha. Nah, jadi itu merupakan, ya, tempat mustajab. Kemudian waktu mustajab yang kedua, setelah selesai salat lima waktu. Ya, narekko puraki, ya, massempajang lima wettu. Ya, kuiro onronna, ya, mustajab. Ya, narampei lalenna hadis Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu meriwayatkan seseorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyud du'ai asma'u?" Qala, "Jauful laili akhir wa duburus salawatil maktubah." Ya Rasulullah, eh surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyud du'ai asma'u, doa manakah yang didengar oleh Allah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu menjawab, "Jaufu lailil akhir." Iyanaritu akhir malam. Ya. Wa duburu salawati maktubah. Dan setelah salat maktubah. Jadi, inaro onronna, ya, waktu mustajab kita berdoa, ya, setelah, ya, sepertiga malam dan sesudah, ya, salat lima waktu. Banyak ulama menjelaskan bahwa maksud hadis ini adalah doa sebelum salam. Namun Imam Nawawi mencantumkan hadis ini dalam kitab Al-Adhkar. Sining umat selleng malebbi engka hadir. Kemudian selanjutnya waktu mustajab kita berdoa bainal azani wal iqamah, antara azan dan iqamah. Ya, pallawangenna, ya, bangnge nennia iqamah. Jadi doa antara azan dan iqamah juga tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi de' natollai, ya, parelluatta narekko malledoaki ro denre lalenna iyaro wettue antara azan dan iqamah. La yaruddu du'ai bainal adzani wal iqamah. Doa di antara azan dan iqamah tidak tertolak. Ya. Narimakkuannaro, jadi majeppu, ya, maupekki idi engkae lao ri masigi'e, kemudian massumpajang sunna Ku purai mabbang, massumpajang sunna. Ya. Kemudian berdoa. Kita pergunakan berdoa di situ tempatnya. Ya, mustajab. Jadi, idi tosi ya terlambat, ya, atau yang masbuk, ya, berarti kita telah kehilangan, ya, waktu yang sangat berharga. Jadi, narekko banni masigi'e, ya, pada apperi-perini lao ri masigi'e. Mamuare'i engkaki lolongero denre waktu mustajab e antara azan dan iqamah. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian selanjutnya, ya, waktu mustajab kita berdoa, iyanaritu saat sujud. Ya, indas sujud. Ya, ri wettutta sujud, ya, lalenna sumpajangnge. Jadi, sujud merupakan waktu mustajab untuk berdoa. Narimakkuannaro, ya, maega ulama, ya, memperbanyak atau memperpanjang, ya, sujudnya dalam salat sunnah. Ya, untuk memperbanyak doa di waktu itu. Adapun dalam salat lima waktu, ya, waktu sujud harus disesuaikan dengan kondisi jamaah agar tidak, ya, memberatkan. Jadi, narekko massumpajang sunna ale-aleki, yarega massumpajang perlu ale-aleki, ya, tidak mengapa, ya, kita kasih lama-lama, ya, sujudta. Ya, pamettai sujudta. Ya, kuniro tempatna, ya, ipegai, ya, baca parellau doatta. Ya, ya, dalam hati saja. Ya, dalam waktu berdoa. Narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, ri lalenna haddese'na ri makkedanna, "Akramu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidu, fa aksiru du'a." Seorang hamba berada paling dekat dengan Rabbnya ialah ketika ia sedang bersujud. Maka perbanyaklah berdoa ketika itu. Jadi, tempat, ya, sujud, kita sujud dalam salat itu, ya, adalah merupakan tempat makbul, mustajab, ya, natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maladde, ya, natarima. Jadi, kuniro denre onronna assikawekenna Puang Allah Ta'ala sibawa atanna. Ya, pada waktu, ya, akhir sujud. Ya. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian waktu mustajab berikutnya, iyanaritu ri lalenna siminggue. Engka tu, iya, wettu atau esso masero mabbarakkai, masero makessing onroi, ya, marelle doang. Iyanaritu esso Juma', ya, hari Jumat. Jadi hari Jumat itu merupakan, ya, hari mustajab kita berdoa. Jadi hari Jumat adalah waktu mustajab untuk berdoa, khususnya di waktu yang sedikit di hari itu. Sangat mustajab. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Tidaklah hamba berdoa melainkan pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jadi, ero wettunna esso Juma'e, engka pendapat makkeda ri wettunna ero wettu mustajab e, essona Juma'e, pallawangenna ero khutbae, khutbah Juma'e. Engka to pendapat kedua, ya, panritata makkeda ya, paccappurenna pura massumpajang assara. Ya, itu tempat mustajab kita berdoa. Jadi narape Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri haddese'na ri makkedanna, an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzakara yaumul jum'ati faqala fihi sa'atun la yuwafiquha abdul muslim wa huwa qaimun yusalli yas'alullaha ta'ala syai'an illa a'tahu iyyahu wa azara biyadihi yuqalliluha. Dari Abi Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ya, tentang hari Jumat. Kemudian beliau bersabda, "Di dalamnya terdapat waktu. Jika seorang muslim berdoa di waktu itu, ya, pasti diberikan apa yang diminta." Lalu beliau mengisyaratkan dengan tangannya tentang, ya, tentang sebentarnya waktu tersebut. Jadi itulah waktu mustajab, ya, di hari Jumat. Dari makkuannaro, ya, ripakkegunai, ya, wettutta narekko esso Juma'i, jadi khususnya idi, ya, umat selleng orowane narekko loki, ya, majjuma, ya, di situlah kita, ya, memperbanyak doa. Sining umat selleng malebbi engka hadir, sebagian ulama menjelaskan bahwa waktu itu adalah sejak dimulainya khutbah, ya, hingga selesai, ya, salat Jumat. Sebagian ulama lainnya menjelaskan bahwa waktu itu adalah setelah salat asar, ya, hingga matahari terbenam. Dan sebagian ulama, ya, sebagian ulama lainnya lagi menjelaskan bahwa waktu itu, ya, di akhir Jumat menjelang matahari terbenam. Ya, iya, iyanaro wettunna, ya, tempat mustajab ri essona Jumat. Sining umat selleng malebbi engka hadir. Kemudian yang keenam, ya, tempat mustajab ketika azan berkumandang. Ketika azan berkumandang adalah, ya, waktu mustajab, ya, untuk berdoa. Narimakkuannaro, ya, rianjurkakki, ya, untuk, ya, jawab iro denre parella doanna pabbangnge, ya, ro muassingnge. Ya, dan setelahnya, ya, berdoa. Ini sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sanatani ma turaddani, ad-du'a'u inda nida'i wa tahtal matar." Dua doa yang tidak tertolak, yaitu ketika azan berkumandang dan ketika hujan turun. Jadi, waktu mustajab itu ketika azan, ya, berkumandang. Dan juga pada waktu, ya, hujan turun. Jadi, kalau ko bosi, ya, tempat mustajab juga kita berdoa. Jadi, di situ juga kita berdoa. Ya, aga hajjatta, ya, ellauki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, sining umat selleng malebbi engka hadir. Kemudian selanjutnya, ya, waktu mustajab, ya, ketika turun hujan, ya. Ya, waktu turunnya hujan adalah waktu mustajab untuk berdoa. Ya, doa di waktu dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana tadi hadisnya, "Isnatani ma turaddani, ad-du'a inda nida'i wa tahtal matar." Jadi, dua doa yang tidak tertolak. Jadi, doa, engka dua parladdoangeng de' naritollai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu, ya, ketika azan berkumandang dan juga ketika, ya, hujan turun. Sining masalah malebbi engka hadir, kemudian selanjutnya, ya, pada hari Arafah. Ya, essona Arafah ri tanggala 9 Zulhijjah. Ya. Jadi merupakan hari di mana jamaah haji melaksanakan, ya, wukuf di Arafah, yakni tanggal 9 Zulhijjah. Ya, berdoa di hari itu akan lebih dikabulkan. Jadi, di hari Arafah itu merupakan, ya, tempat makbul, ya, doa diterima. Rampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam lan hadisna ri makkedanna, "Khairud du'ai du'a yaumal Arafah." Du'a yaumul Arafah wa khair. Ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebaik-baiknya doa adalah, ya, doa pada hari Arafah. Dan sebaik-baik ucapanku dan Nabi sebelumku adalah kalimat, ya, la ilaha illallah wahdahu la syarika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tidak ada Tuhan kecuali Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya, miliknyalah segala kerajaan, baginya segala puji dan Dia Maha Kuasa atas segalanya. Jadi, naro denre, ya, tempat mustajab, ya, di hari Arafah. Biasana idi, ya, kue maihe, yarega ri Toddang, ri Indonesia, pada waktu hari Arafah, ya, kita juga bisa berdoa, ya, pada waktu itu. Ya. Ya, kita lihat waktunya, umpamanya, ya, di daerah kita, ya, biasanya perbedaan jamnya itu, ya, 5 jam. Berarti biasanya kalau wukuf di Arafah itu pada pertengahan siang, ya, pada salat duhur. Ya, di situ berkumpul semua jamaah haji. Ya, wukuf di Arafah, berdoa. Ya, bagi kita yang tidak melaksanakan, ya, kita dianjurkan, ya, malledda tokki. Ya, age-age, ya, hajatta, aga perluatta, ya, berdoalah pada hari itu, hari Arafah. Karena hari Arafah merupakan, ya, hari makbul, maksudnya diterima parladdoatta. Ya. Jadi, iyaro menre jamaah hajie wukuf di Arafah, ya, insya Allah diterima semua hajinya. Jadi, narekko engka jamaah de' na wukuf di Arafah, berarti, ya, de' diterimai, ya, hajinna. Ya. Jadi, sining umat selleng malebbi engka hadir. Kemudian selanjutnya, ya, waktu mustajab, ya, kita berdoa ketika buka puasa. Ya, narekko loki buka puasa, ya, saat-saat menjelang berbuka puasa adalah saat-saat mustajab, ya, untuk berdoa. Doa pada saat itu tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna shaimi indal fitrah wa da'watu ma turaddu." Sesungguhnya doa orang yang berpuasa ketika berbuka, ya, tidaklah tertolak. Jadi, waktu mustajab, ya, pada saat menjelang buka puasa. Jadi, kukiro monro di mello doang. Ya. Biasa kita sebelum buka puasa, kita membaca, ya, yang kita baca itu biasanya, ya, "Asyhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah wa na'udzubika biridaka wal jannah." Ya. "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Itu merupakan, ya, doa yang bagus kita baca, ya, pada waktu menjelang, ya, buka puasa. Jadi, di situlah tempat makhluk kita berdoa. Bukan hanya itu doa yang kita panjatkan tadi, ya, biar doa selainnya. Yang jelasnya kita mellau dari Puang Allah Ta'ala, aga hajjatta, aga parellu doatta. Ya. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Jadi, berdasarkan dene roh hadisna Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi sepanjang waktu puasa adalah, ya, waktu mustajab. Ya, pada-padana makkukkue, ya, uleng Ramalang merupakan tempat mustajab. Ya, pada tore wenni-wenni labe'e pernah rampe, ya, ustaz-ustaz e, ya, mengenai, ya, kemuliaan bulan suci Ramadan, ya. Jadi, pala doanna tau mappuasae lalenna uleng Ramalang, ya, ritarimai. Addua'u maqbulan. Ya. Jadi, parelluanna tau mappuasae lalenna uleng Ramalang, ya, ritarimai. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Narampe toi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna haddese'na ri makkedanna, "Salasu la turaddu da'watuhum, al-imamul adil, was-saim hatta yuftiru, wa da'watul madlum yarfa'ullahu fauqa sihabi yaumal qiyamah." Ada tiga orang yang doanya tidak tertolak. Iyanaritu al-imamul adil, ya, pemimpin yang adil, ya, pemimpin malempu'e. Kemudian, was-saim hatta yuftiru, iyanaritu tau mappuasae sampai dia buka. Wa da'watu madlum, iyanaritu parelluanna orang yang teraniaya. Yarfa'ullahu fauqa sihabi yaumal qiyamah. Allah angkat di atas awan pada hari kiamat. Jadi doanya itu yang tidak tertolak, yang tiga orang tadi itu, al-imamul adil, was-saim hatta yuftiru, wa da'watul madlum. Sining umma selleng malebbi engka hadir, kemudian selanjutnya yang terakhir, ya, mengenai waktu mustajab. Berdoa ketika minum air Zamzam. Ya, maksudnya menjelang minumnya merupakan doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko, ya, eloki minum air Zamzam, ya, di situ kita berdoa, tempat mustajab diterima doa kita. Ya, biasa kan narekko engka jamaah haji nawerekki, ya, oleh-oleh, ya, air Zamzam. Narekko inung ero Zamzangnge, ya, yalai pabbura. Ya. Ini sebagaimana sabda Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma'u Zamzam lima syuriba lahu." Khasiatnya air Zamzam itu ya, sesuai dengan niat orang yang meminumnya. Jadi tergantung denre aga parelledawatta denre ri wettutta minum air Zamzam. Ya. Umpamana mellokki, ya, dalle, ya, pappada tokka ro dalleku, waena ro Zamzam. Ya. Kero waena Zamzam e lettu makkukkue de'na nangka nametti waena, ya, sumur Zamzam di Arab Saudi itu. Jadi itu merupakan, ya, air Zamzam itu merupakan doa, obat. Ya, obat. Jadi tergantung denre aga ro denre hajjatta ri wettutta minum air Zamzam. Ya. Rimakkuannaro ketika kita minum air Zamzam, ya, Ibnu Abbas membaca doa. Jadi pangulutta Ibnu Abbas itu nabaca ro denre. Ya, mallo doangngi ri wettunna minum air Zamzam. Yang diminta adalah rezeki. Ya, wedding tokki ro denre mellau pasempo dalle ga. Ya, tergantung ya kita apa yang kita butuhkan, aga hajjatta. Ya. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Jadi, narimakkuannaro ketika minum air Zamzam, Ibnu Abbas membaca doa yang secara sekilas seperti tidak terkait erat dengan air Zamzam, karena yang diminta adalah rezeki, ilmu, dan kesehatan. Ya, paddissengeng, ya, nennia kesehatan, maksudnya obat, ya. Aga parelledawanna? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, wa rizqan wasi'an, wa syifa'un min kulli da'in. Ya Allah, aku memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas, dan kesembuhan dari segala penyakit. Ya, iyaro yallau narekko ya minukki air Zamzam. Ya. Jadi, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas, dan kesembuhan dari segala penyakit. Jadi, rekko tau malasa, ya, inung bawanni air Zamzam, nappaki mello doang aga hajjatta. Ya. Jadi, Zamzam, air Zamzam itu merupakan obat. Sining umma selleng malebbi engka hadir, makkuni kapangnge urapi upalettuki lalenna iyae ceramah yang singkat ini. Ya, mamuarei, ya, engkaki pada amalkan ero denre, ya, waktu-waktu atau tempat tu mustajab, ya, tempat-tempat doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, muare engkaki nato pada manfaatkan iyaro waktu-waktu ro denre untuk memperbanyak, ya, doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.